Доҕоттор дорооболорун! Бүгүн биһиэхэ топовый сегменттан тепловизионнай прицеллар сравнениеҕа кэллилэр. Аркон, Гайд уонна Айрей фирма киэннэрэ. Бастаан туран буоллаҕына, тепловизор таларгытыгар линзатын диаметрын көрүөххүтүн наада. Холобур, Аркон киэнэ 35, Гайд киэнэ бу 5, Айрей Genial 35 уонна Same SKL 25 миллиметров буолар. Тепляк линзалара барыта Германияттан оҥоһуллар. Германия диэн химический элементтан. Ол иһин оччонон линзан улахан, оччонон качество картинка эмиэ улаатар, соответственно. Иккиһинэн, иккиһинэн биһи буоллаҕына матрицатын көрөбүт. Бу буоллаҕына прицеллар матрицалара барыта 384 288-га. Быдан күүстээх матрица буолар, 256 матрица оннугар. Онно буоллаҕына герцовканы диэн араарыаххын наада. Үрбэ 5 уонна 5 герцка арахсаллар тепловизордар. В данном случае барыта 5 герцтаах тепловизордар, ол иһин картинкалара барыта четкай, плавный буолар. Аркон тепловизортан хаалыахха. Бу буоллаҕына Альфа 2 LT35 диэн ааттаах тепловизор. Аркон российскай фирма. Батарейката буоллаҕына маннык буолар 18 500-тэн батарейка. Биир аккумуляторынан кини 5 чаас үлэлиир. Бу гай тепловизорга буоллаҕына 18 605 диэн аккумулятор киирэр. Армитек фонарик аккумуляторын курдук буолар. Опционально бу тепловизордарга дальномер туспа атлаһыахха сөп. Бу эмиэ бэйэтэ туспа батарейкалаах буолар. Jenny тепловизор буоллаҕына, Айрей Jenny комплектыгар сразу икки маннык бэйэтин киэнэ оригинальнай батареялар. Бу маны буоллаҕына Айрей эрэ сайтыттан кыайан хакастыгыт. Эйин араас маҕыннарга булбаххыт. Уонна бу Same компактный тепловизорбыт маннык икки кырачаан 16 304 диэн аккумулятордарынан бараллар. Иһигэр сразу икки штука киирэр. Кини буоллаҕына маннык 6 чаас үлэлиир икки батарейканнан. Аны буоллаҕына увеличение өттүнэн аркоммут ол, ол өттүгэр баҕас күүстээх. Бу аркон оптическое увеличениета үс буолар, үс төгүл. Онна цифровой увеличениетынан үрбөтү төгүлгэ дили улаатыан сөп. Гайдпыт буоллаҕына, быдан оптика курдуга көрүҥ бу прицелы. Кини буоллаҕына оптическое увеличениета ол иһин хаамай аччаабыта көрдөрөрө 5 төгүл буолар. 5 төгүлтэн кини 19 төгүлгэ дили улаатар цифровойна. Ол иһин ыраах дистанцияҕа үчүгэй маннык прицел. Дженни, Дженни эмиэ оптика курдук ааҕыллар. Үс, үстэн 12 дли улаатар. Булана оптическое увеличение үс болар, цифровое 12 дли улаатан сөп. Онтон бу Same 25 буоллаҕына чугас дистанцияҕа үчүгэй, бииртэн алтаҕа дли увеличениялаах. Ол аата кини эн хайдах бу киһи хараҕа көрөрүн курдук, оннук же курдук кини көрдөрөр. Чугас дистанцияҕа үчүгэй онон. Бу аллараа манна ханан эмит ханнык калибр, ханнык ударный силатын барытын маннык таһааран көрдөрөн бериэхпит. Бу балар буоллааны барыта 6000 джоуль туталлар. Тоопар прицеллар бары. В принципе, би гражданской калибрдары почти барыларын туталлар. Аны билин кырдык крепление туһунан кэпсиэм. Хомойуох иһин Аркон прицелларга в комплекте креплениета оһох буолар. Бу маннык креплениета оһох буолар. Бу буоллаҕына эн прицелгын бу манна болтанан ылан туруоттараҕын. Уонна бу аллараата буоллаҕына Пикатини диэн планкаҕа киириэхтээх. Маннык Пикатини эбэтэр Вивер. Маннык ылан олордон кэбиһэҕин. Хорох сааларга бэйэтигэр баар буолаллар үрдүнэригэр, хорохторго оһох. Ол иһин оһох буоллаҕына маннык боковой крепление ылыаххытын наада буолар. Боковушка. Буоллаҕына Сайга, Тигр, Вепрь, Калашников иин сааларга били маннык ойоҕоһугар ласточкин хвост креплениялаах буолаллар дии. Бу боковушканы онно туруораҕын бастаан, онно үрдүтэ бу манна кеме Пикатини рельсилаах Уонна уже прицелга маны загоняйдаһаҕын рельсатыгар. Онно конструкциям примерно маннык курдук буолар. буолан таххар. Онно барыта хааҕа туруоруллар. Эп бу Аркон кэнигэр в комплект киирбит уонна прицелбыт быстросъем буотах. Эп гайд прицелга буоллаҕына маннык креплениялаах бэйэтэ в комплект киирэ сылдьар. Но манткайбыт эмиэ быстросъем буотах. Кыратык тугу эрэ уһуллун да пристрелкан ыһыллар. Но Айрей, Айрей хаамы улахан преимуществота буоллаҕына бу маннык үчүгэй баай быстросъем авиационнай алюминийтан оҥоһуллар быстросъем креплениялаах буолар хэп комплектыгар уже сыанатыгар киирэн турар. А аҥардас бу крепление сыаната түрдүн 5 курдук тыһыынча буолар. Бу кини хаамы улахан преимуществота диэн холобур пристрелкалыыргар хэп дьоннор маны кыналлар. Маны монокуляр да курдук тутталлар, прицел да курдук тутталлар. Бу манна прицелларын холобур олордоллор. Онна пристрелкалыыларыгар төрдүс уонна бэһис тиис икки ардыгар то примерно. Онно ылан пристрелкалыылар туруордулар. Пристрелкалаата. Онтон герца бехон диэбитим. Бехон герц буоллаҕына Масыына айанныы сылдьар масыына иһиттэн спокойно көрөҕүн. Барыта картинка плавнай буолар. Ол иһин бу прицеллары манна олордоллор. Прицельнай планкатын арааран кэбиһэллэр, режим монокуляр диэн. Уонна бастаан манна сылдьаннар билетаахтан көрдүүллэр. Онтон булан бараннар масыынтан таххан бараннар ол же төрдүс уонна бэһис тиис икки ыланнар быстросъем буолан тыш олордо иһэллэр уонна ол жаһаанынан ыталлар. Ол иһин ынырык удобный. Бу балар два в одном курдук ааҕыахха сөп. Монокуляр плюс прицел за счет этого крепления, который уже в комплекте кэлэр. Ол иһин мин санаабар ити айрый ынырык улахан преимуществолаах. Онно бу кущуттарга чугас дистанцияҕа олох 100 метре иһинэн ытарга маннык кырачаан коллиматордар бааллар. Бу 12-лээх хааҕа олордооччулар манныгы. Бэйэтэ уже маннык крепление бэйэтэ прицелын бэйэтэ крепление курдук буолар. Маннык хааҕар Пикатинига олордоҕум лазерный указателлаах олох чокко көрдөрөр. Онно чугас дистанцияны дроп хаанан кустары пых-пых-пых. Бу буоллаҕына малыш аата X-Holo HP13 те. Эп, ана наличие маҕаһыынтыгар баар. Бу билигин буоллаҕына Бу прицеллары барыларын айылҕаҕа таххан тэҥнээн көрүөхпүт. Доҕоттор, дорооболорун. Бу биһи Хатаска кэлэн турабыт. Алексеев Систир Семенович конебазатыгар уонна бу табаарыспыт Пермяков Егор Иванович һылгытын уонна ытын биһиэхэ уларыста. Биһи буоллаҕына билигин 384 604 доннаах матрицалаах прицеллары 300 уонна 100 метраҕа хайдах көрдөрөр эбитин көрүөххэ. Так доҕоттор, билигин буоллаҕына биһи бу топовый сегмент өттүгэр көрүөхпүт прицеллары. Бу ливер буоллаҕына iRay Same 25W. Кинини кытта киирсиэ Arcon Arcon Alpha 2 LT35 иккиэн 50 герцовкалаахтар 384 матрица уонна Guide TR 450 бу балары үһэннэрин холоон көрүөхпүт өссө ол үрдүнэн буоллаҕына бу оптикалары көрүөхпүт оптика прицеллар улахан чугаһ улаханнык чугаһаталлары көрүөхпүт 100 метрға хайдах көрдөрөр эбиттэрин диэн гайпытын холбуубут итак бастаан айрыйтан хаҕылык Same 25 W Герцовката биоһон буолан картинкабыт плавный массыына үрдүттэн көрүөххэ сөп общий план барда увеличениета Былаах ылгыбыт турар ыппыт сылдьар онон куобахпыт клетка иһигэр олорор палитраларын олортон көрүм сылааһы хараардар сылааһы кытардар оксионнооҕор кроликпыт кытаран көстөр эбит. Олох үчүгэй эбит. Достойный претендент эбит. Так. Аны буоллаҕына табаарыстарбыт Арконнар хайда прицел токуйдаабыттарый эбитин устуохпут. Видеосъемка барда. Ок, бу Арконнар что-что, а зум у них всегда на высоте курдук. Зум өттүнэн үчүгэйдэр эбит Арконнар. Эп. Оһылгыбыт, олуппут сытар, уонна кролик клеткаҕа олорор. Эп. Палитратын талан артыам. Ук. Ну, көрүҥ бу ыппытын кытардыбат, кроликпытын. Кытардар эбит кыратык. Цвета белый горячий. Эмиэ туох да куһаҕана суох прицел эбит. Сохраняйдаатыбыт. Так, аны гайд. Гайд, гайд, гайд. Видеосъемка холбоотум. Гайд киинэ маннык чугаһыыр. Колесик. Ол бу чугаһатара 6 18 18 төгүл чугаһатар эбит. Быһылгыбыт, ыппыт уонна ол кроликпыт олорор. Оны өссө көрүҥ бу доҕоттор, аны коллиматор баар. Конечно, 100 метр диэн элбэх. Бу манан обычно 12 хааҕа туруораллар. Түүн хараҥаҕа кустуурга. Төрдүнүй метр ытарга, ытарга хаамай. Бу лазерный указательдаах көрдөрөр. В паре үлэлииргэ диэн ЛЦУ. Бу красный горячий турурдум. Онно бу зума. Ол хылгым ол көстөр. Куобаҕым уонна ытым. Уонна зумнуур. Төрдө метраҕа куска хаамайбы. Ол кроликпыт ол олорор. Эмиэ кус курдук буолла 100 метраҕа маннык ылан көрдөрөр эбит. Точка гынан көрдөрөр 100 метраҕа. Билигин буоллаҕына бу оптикалары холоон көрүөхпүт. iRay Genie GL35 уонна Guide TR650 диэн. Но 650 640 матрицалаах. Ол иһин та көрүөхпүт. Кинилэрин холоон көрүөхпүт. Бу буоллаҕына Genie олох үчүгэй баайды көрдөрөр эбит. Видео барда да. Бу картинканы көрө муж маҕан буолан көстөн турар. Быт эмиэ бу 12 төгүл чугаһатар. Бу ыппыт ол кроликпыт. Кроликпыт очертанията кытта көстөр. Кролига араарыахха сөп эбит. Распознаниета үчүгэй эбит бу. Хорошо. Так, бу Улана гайд. Гайд, блин, видеосъемканы холбуун. Олох, у меня на этот прицел большие надежды. 640 матрица. Хайдах эбитин көрүөх блин. Оо, бэйки төгүл чугаһатыннарар. Ол атын барыта көстөн турар. Тара. Фокусировкатын Фокусировкатын кыайыахха наада. Иибит халыбыраан. 640 матрица бу маннык. Үрбэкки төгүл чугаһатыннара хобу турар курдук. 100 метр. Ыппыт буоларар. Кроликпыт ол сытар. Зумнанар. Үчүгэй прицел эбит. Мантан тураммыт дистанцияны тугунан кээмэйдиирбитин диир буолаххытына бу Аркон ЛРФ 1500 Полтора километрга для хайыр көрдөрөр лазерный дальномер. Бэйэтэ оптикалаах, мына кырачаан батарейка киирэр, онтука ыныры көр тутар. Хас да ый ыйынан буолуохтаах. Олох үчүгэй баай дальномер эбит. Эмиэ рекомендациялыыбын. Начинаем охота маҥан кэлэн лаары. Так, билим буоллаҕына өссө 300 метраҕа тэйдибит. Онно бу туохтарбытын 300 метраҕа хайдах көрдөллөрүн хайах көрдөрүөхпүт билин видеоҕа. Так, бу буоллаҕына Сейм СКЛ-25 хайдах көрдөрөр эбитий? На 300 метров. Эп Ылгыбыт ол турар. Оттон пригляде... если приглядеться, куобах көстөр ол маҕан точка диэн. Но айылҕаҕа сырыттахпына грубо говоря, көрдөрбөт тиийип буолла дии. Эп аппыт турар. 25-й көрдөрбөтө да? Грубо говоря, көрдөххүнэ аппыт ол турар. Оп. Дьабартах ыппыһылаах. Маххайын көстөн турар. Это у нас сыйым. Ыраттаххына тон прицел буолан прицел хаһан баҕар монокулярдааҕар куһаны көрдөрөр буолар обнаружениета кыра буолар любой прицел так аркон Аркомут, Аркомут хата удиви гынна дьэ. Көрдөрөр эбит Аркон. Сылгы, ыт, куобах барыта көстөр эбит. Аркоҥҥа. Ол Аркон. Нормальный прицел эбит. Неплохо себя показывает. Ого. Чабраска турар. Дьабарадаххар тохтоттубут. Уонна гайдпыт, гайдпыт 50 ринза бэйэтин хайдах көрдөрөрө буоллар. Видео барда. Оптическое увеличение 4,7. Максимально чугаһатабыт 18,8-ка. О, аппыт көстөр, ыппыт көстөр, уонна куобахпыт точка гынан көрдөрөр. Маҕан точка. Ону ол дьабарааскыбыт турар. Так, тон Ханавар, конечно, был изначально за Айрей, но бэйэтин мөлтөх оҕустук көрдөрдө. Аркон приятное удивление буолла миэхэ. Маннык үчүгэйдик көрдөрүө диэн санаабатаҕым. Оказывается, на дальней дистанции үчүгэй эбит Аркон Айрейтааҕар. Эп бэйэтин с неожиданной стороны көрдөрдө бу прицел. Олох мнениебын улардан кэбистэ. Онно гайд, то гайдпыт 18 төгүл чугаһатар буолан көрдөрөрүнэн көрдөрөр эбит үчүгэй. Эмиэ прицел. Но в защиту Айрей скажу, что кини биир сыалай үрбэ хаҕылынар оптическое увеличение это. Ол иһин чугас дистанцияҕа бу прицел быдан үчүгэй. На 100 метровке быдан үчүгэйдик көрдөрбүтэ. Плавность картинки иин быдан үчүгэй буолар уонна креплениялаах. Ол иһин туох дииллэрий на любую задачу и на любой бюджет ночная охота маҕаһыыҥҥа прицеллар бааллар. Ону биһи кэпсээн, хайаан, көрдөрөн маннык курдук. Ханныгы талаҕыный бу үстэн? Бу үстэн Аркон. Аркон миигин олох удивил. Мин эмиэ инньэ дии санаатым. Көрдүм, Аркон быдан үчүгэй эбит. Бу маннык ыраах дистанцияҕа дии. Аха. Аны дальше барабыт. Оптика. Ну, здесь мен фаворитым имбирсы Джинни болар. Так. Үчүйдүк да көрдөрөр эбит Джинни. Оптика диэтэххинэ, дьобураас көрбөбүт. Онон манан быган эрэл. Бу. Үс сиргэ дьабырааска көстөр. Да? Бу аппыт сылгыбыт көстөр. Эн тайахтан араарыахха өһөп. Ыппыт баҕана кэннигэр саспыт да буоллар көстөр. Ол маҥхайара. Ону кроликпыт эмиэ маҥан точка гынан көстөр эбит. Ону, конечно, дьабырааскаларбыт саһан хааллар быһылаах. Бу быгылгыр. Хас метр эбитэ буоллар. Көрүөххэ 100 метров. 100 метров дьабырааска көстөр Так, ону 640 матрица да буоллар Джинни Джинни быдан үчүгэй көрдөрөр эбит. Быдан үчүгэй эбит дии. Сыанатыгар эппиэттиир. Сыанатыгар эппиэттиир. Бу оптикаларга иккиэннэригэр дальномер туруоруохха сөп. Онон ойоҕостуу, онон чук-чук опционально туруораҕын. Тан наһанаабар эмиэ фаворитым кыайда Дженни быдан үчүгэй дии саныыбын. Дженни. Мин эмиэ Дженни кыайда дии саныыбын. Дальняя дистанцияҕа топчик Дженни GL35. Уопсайынан Дженни хаста көрүҥнээх Дженни GL35 ыр диэн бар. Ону таһынан буоллаҕына Сейм Ыскыл 35 В2 диэн бар. Ол бары маннык же качестволаах буолаллар. Только ол ким 7 Ыскыл 35 В2 морозостойкай. Морозостойкай именно OLED ту, AMOLED это ду. Ага, OLED экраннаах. OLED экраннаах ол иһин морозостойкай. Бу быдан не морозостойкай оҕус, чем анарааҥҥы тухтааҕар. Но качествота барыта биир. Онон бу иккиттэн буллаҕына ТР 650 либо Jenny GL 35 киирсиитигэр бу именно Jenny GL кыйда 35-й. Дьэ доҕоттор, манан Обзор түмүктэннэ. Биһиги выборбыт бүтэһик буотах. Бэйэҕит маҕаһыыҥҥа кэлэҥҥит илиигитинэн тутан хабан таһырдьа тахсан дьону көрөн талан ылыаххытын сөп. Онон барыгытын ыҥырабыт. Модельга үксүгэр бырыһыана суох рассрочка көрүллэр. Ночная охота маҕаһыынтан, оннотон барыта в наличии. Манна көстүбэтэх модельлэри под заказ аҕалабыт. Онон ким туох баҕалаах аллараа комментарийга суруйун, маҕаһыын аадырыһа тахсыаҕа, нүөмэрэ тахсыаҕа, барыгытын маҕаһыыҥҥа кэтэһэбит уонна барытын бэйэҕит тутан-хабан көрдөххүтүнэ хас биирдии киһи тус-туспа задачалаах буолааччы. Ким эрэ эһэни кытта бултуһар, ким эрэ бөрөнү кытта, ким эрэ куобахтыыр, ким эрэ туртастыыр. Ону под любую задачу биһиги маҕаһыыҥҥа кэллэххитинэ эһиэхэ сөптөөҕү талан биэриэхпит диэн эрэннэрэбит. Көссүөххэ.